Na tos kamutu ni kabano kura sorongura usi ase county ya Kisii abamenyi ensemo yabamenyi kura ase constituency ya Nyaribari Masaba ni kabana bagikirie kole kilikiaba kero murai wense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto abaka gukora etarugocha asorongura usi ase abantu barekana ko mwakiririogi omo women representative we county ya Kisii Donya Doris Aburi Nigoba igonande ensebo yindi abantu abiri babere bakomotia Donya ase ukuba umbia ase koenana amagendero gochia ase nsemeyo ya Ichuni nigo wono omo MCA we ward ya Ichuni we Cliff Siocha abere gakwerusa nania amo no kugerero kuko egekole kiyo kumugerera omo women representative we county ya Kisii Donya Doris Aburi kere alinge kere tulibaga abe kagukwanira abamenyi ase ensemeyo nje no muntu bwekerubo na amenyirega iga ese miaka na akiri chikura matuka matambe lakini yaikiriye ngaki yatosinyire omwesimio korukutonya otwa mwete chikura tanya korokana na neri tukeli moga igogerere tumuisonde iga agateba ngaba no moroseirie iraini gaba natara akora gente ekyo tonya tigamanye na nintu abantu bekerubo twakoretente twamuogererete ekero tora iga tonga mana chinta kana tutabwatia abagambi intumanye tina ekero gie chikura liorio mbachigocha liori nende batusabe chikura intu omonto gotoikange togotebia amagendero oinero tole gokomo ncherie tanguruso ni atorio eba iga no seitekerwe ego to mwagete chikura Ichuni bwoti tane gutachana ero umwana itoka tuiborete kurungaga lakini tane gojaga no itukerima tukwanise myake yonse abeire obugambi umugambi tubwata wesino yomo omoisimiwa sioja na tubwate ogotoikange kerjo bako ngakinde yonse tonya ntu anakomorora itona komugu chinsinyo goita olimire bisima orule byombe kibese ntu anakomorora kendi yonse tane gojaga igakwana na itu aiga stolense ekero yeitoke bwato bororo abantu ogo barware ke batagurire chinyomba bakagoika rero igamba ne kumikime tugoro twachire kuganya be chinsema ngaki onde na Rwanda arwe comfort egara ga kino na abarense gusemba goroke bana kanyar muntu kwareme tonya to teganse ino iwoire no gwente gocho tare oremye abantu bamino obago semeria no choba ngaine ngaki ya twabangire mocho mokonyu gosoma ko rwani conversation naba gustariwa onyago tustanya go ngorera tore center korera tonyuyo igago janere ntwana komara kosto mwage chikura iga to igwaye simole mire mata bogirango goeto etire goeta Ichuni wodi ntwana komoraga iga ejo president ya taga mwara ka bantu babeti chigwagwa abantu babwate amatoke tali bantu bekirwa mwonyo ndo roto muntu bekirwa ate naga tuteganu tayorengo igonga abantu bekirwa tombiri ntuntuma abatebanga abantu bogerete Donya ngaba asombe tubakare tugaiga abantu basombe tukore tugaiga nabantu basombe mwaro cy'abantu bagegete chigwawe abayichuni barenge abaruse tugusiko abantu no bari barete tugaiga abantu bagekiri no musubati gorugudonya nabantu baye bayichuni bagwake kura egendo narako tebangeringa musubati Donya gesachore tutanye gotacha ichuni litukolio kada chite ichuna matanga isemoke nana sa matanga ari isemoke no are kondo kerenje kerentane tari orando kerete kerentane so igabantu bekerubo mbabwate mechando yabo tigabaya guchinga gicyabo chingororo eriya kabere gendo ndetokoteba nekeiga abantu bekerubo mbachandeka chinyomba cyabo kigatagorwa muraita iyo nonye no yomo bayigetanga amanyenga ngakia abantu abatagorwa chinyomba na kibati garabali because umuntu yombo nasirete abandi ababwate pressure abandi mbamba ko bakibarimo muraita iyo nonye no yomo ngabakwana gaiga obayigetanga koragendo kiye yani na baruwanerera osemba nyore gendo tukeritokoroka compensation mwanya gukwana rugoro ya compensation igo egendo ngotabangeri ngatiga abantu bekerubo basikwe abantu bayichuni basikwe abayiboli bekerubo n'abantu bayichuni mbabwata abana batagete pasa lyeri korwase ekeganje kerikia women babwata kibasha affirmative action fund abantu bwata abana abanyaroka agaiga bake batagete bitichiro mwanya korera mo ngirera bitichiro gai